lagi meja makan model Selina ya. Model Selina nanti sudah dilengkapi sama motif ukiran, sudah ada marmernya. Untuk kursi sudah dilengkapi sama busa. Ukuran panjangnya di 2 meter, lebarnya di 1 meter. Tak kasih harga di 5.500.000, nanti sudah free sama busa ya untuk kursinya. Nanti untuk pengiriman seluruh wilayah Jawa Tengah, Jawa Timur nanti sudah gratis ongkir. Pembayaran kita sudah COD. Jadi pembayaran setelah barang datang tanpa DP ya. Monggo silahkan nanti kalau minat bisa lanjut di view profil, di pencarian nanti ada nomor WA admin, langsung terhubung sama admin ya. Monggo silahkan.